Ti ddim yn sal. Na de. Reit. Ti ddim yn sal, Nel. Wwff, wwff, o dwi mor sal. Wwff, wwff. Does dim byd yn bod gyda ti. Wwff, wwff, o oes marged, dwi'n sal. Wwff, wwff. Ti wedi dod fan hyn mwyn cael lollipop am fod yn gi bach dewr. A dyna ni. Rwy'n gallu gweld trwy dy driciau di. Wwff, wwff, ond dwi'n sal. Wwff, wwff. Jyst achos mai ti yw fy hoff gi yn yr ardal, dydw e ddim yn golygu dy fod di yn heiddi cael dy drin yn wahanol i unrhyw fochyn, bwni neu barot. Wwff, wwff, ond fi yw dy hoff gi di. Wwff, wwff. Ie, dwi'n gwybod. Mae hynny'n wir. Ti yw fy hoff gi. Iawn, mi gei di lollipop tro yma, a tro yma'n unig. Cofia, dydw i ddim yn arbenigo mewn dyned sy'n brifo. Nawr, adreth i, rwy'n ofnadwy o brysur. Helo? Marged, milfeddyg Castell Newydd Emlyn yn siarad. Wow. Dwi dawn eto, ond yn yr afach. Beth? Mae yna Gwiber wedi glanio o'r dŵr uchaf y castell ac mae'n andros y boen. Iawn, fyddai draw mewn chwynciad. O, diar. Mae yna Gwiber mewn poen ac angen ei achub. Reit. Be newn ni? Rhaid ni cael gwared ohoni. Chi'n cofio tro dydda? Mae'n beryg. Rhaid ei lladd. Cytuno. Wyt ti'n dod i'r cyfarfod pentref Brys? Pa gyfarfod pentref Brys? Ni drafod sut allan ni gael gwared o'r Gwiber gas sef wedi glanio dŵr y castell. Pam fyddech chi'n gwneud na? Nag wyt ti'n cofio beth i gweithiodd tro diwethaf? Pan oedd yr hen Gwiber gas lanio ar y castell a llosgi'r castell yn unw, cymroddi flynyddoedd i'r castell gael ei ail adeiladu. Ac mae yna Gwiber arall yno nawr. Ond mae'r Gwiber yma wedi brifo. Mae rhaid i fi fynd i gweld. Go iawn. Mae'n paid mynd yn rhy bryglis. Pan bydde ti'n dewis fynd yn agos i'r Gwiber a rhoi dy hun mewn perygl? Achos milfeddyg ydw i ar ddiwedd y dydd. Wel, os oes rhaid ti fynd, wedi bydda'n ofalus. Paid mynd rhy agos. A rhofloedd os wyt ti'n gweld unrhyw fwg yn dod allan o'i thrwyn. Ni ddim eisiau ailadrodd beth i gweithiodd tro diwethaf. Bydd yn ofalus. Peidiwch â gwrando arnyn nhw. Eu bod nhw'n gywir ynghylch beth ddigwyddodd gyda'r Gwiber tro diwethaf, dwi'n siŵr fydd pob peth yn iawn tro yma. Dydy pob anifail ddim yr un peth wedi'r cyfan. Dylai un Gwiber gas ddim rhoi enw drwg i bob un Gwiber. Reit, mae'n rhaid i fi ffeindio'r Gwiber. Mae'n siŵr ei bod hi mewn poen. Helo? Pwy sy'n na? Marged, milfeddyg Castell Newydd Emlyn. Dwi yma i helpu. Dydw i ddim yn meddwl y bydde di'n gallu fy helpu i. Milfeddyg Marged. O, pam? Dwi wedi brifo fy adain. Wel, dwi wedi trwsio sawl adain ar hyd fy ngyrfa. Roedd hi'n 4 parot yn her. Ond mae hi newydd hedfan hanner marathon Castell Newydd Emlyn. A chi roi PB hefyd. Felly, does na'r un adain yn rhywael i fi ei thrwsio. O mae adain o mawr i fawr i ti. Mwyn trwsio fy adain ni, bydd angen chwifar o ddwylo. Ond bydd os gai help? Bydd os gai chwith person arall i helpu? Pob lwc yn ffeindio chwe pherson arall i dy helpu. Does fawr neb yn hoffi'n helpu ni. Gwiberod. Pwy ydw i'n mynd i holi yw fy helpu? Fi yw'r unig filfeddyg yn yr ardal. O na, dim ond un opsiwn sydd gennyf. Holi'r pentrefwyr. Sut ydw i'n mynd i ddadbwyllo Sian, Mali ac Anwen i helpu'r Gwiber? Mae'r tair wedi rhagfarnu'r Gwiber ac wedi penderfynu bod gan nhw fwy o ofn o Gwiber
na mae nyla'r neidr yn ofni pri cop. Wel, bydd rhaid i mi drio i holi, ond gyntaf, bydd rhaid i mi drio i ffeindio. Reit, dwi am fynd i hol 6 ffarr arall o ddwylo. Fyddai ddim yn hir. Diolch, milfeddyg marged. Please, brysio. Dwi mewn cymaint o... Dwi angen ffeindio 6 ffarr arall o ddwylo. Mae'n rhaid i mi frysio. Wyt ti'n iawn? Na, oedd rhywbeth i ti. Oedd y pori tân. Gas. Ti'n iawn? Ydw, ond Ydy Gwiber wedi dechrau chwythu mwg allan o'i ffroen barod? na, Ydy Gwiber wedi anafu rhywun yn barod? na, Ydy'r Gwiber wedi llosgu'r castell yn unw yn barod? na. Dwi am achos dwi angen eich help. Ein help? Ie, mwyn trwsio adain y Gwiber. Mae angen... mwyn trwsio adain y Gwiber. Mae angen 6 ffarr ar o ddwylo. A dim ond 1 par sydd gen i. Dewch mlaen, please. Mae'r Gwiber mewn cymaint o boen ac angen eich help. Allen ni ddim helpu Anifa sydd am droi'n gas unwaith yn bod ni wedi ei wellhau? Ie, gallwn ni ddim helpu Anifel sydd am losgu ei castell yn ilw unwaith ein bod ni wedi wellhau. Sian? Wel, dwi erioed wedi gweld Gwiber ar blaen, gyda fy llygad fy hun, ac os wyt ti'n addo bod y Gwiber yma ddim am fy mrifo, yna fna i ddod gyda ti marged. Ti ddim o ddifri? Go iawn? Na 5 munud! Mae'n rhy beryglus! Wyt ti'n teimlo'n iawn, Sian? Ydw, falle byddai'n syniad dda i chi aros ddigon agos rhaid gofyn, wel, chi'n gwybod. Reit, dyna ddigon o'r dramatics ma. Os nad ych chi am ddod hefyd, yna ni angen mynd. Mae'r Gwiber mewn cymaint o boen, ac mae 1 ffarr arall o ddwylo yn well na dim. Tyrd. Bydd 6 ffarr o ddwylo ddim yn digon i drwsio fy adain ni. Milfeddyg marged. Sori, Gwiber, ond nawn ni dal i drio. Gwnawn. Wel, gobeithio bydd chi'n well na Becan fi goeth drwy. Sori, beth? Dwi'n gwybod cyfrynachau pawb. Dwi'n gwybod y gwnes di sias. Dorri gwynt yn ystod y gyfarfod pentref gynnau. Ar y bai ar nelygu. A dwi'n gwybod fod di, marged, y bwyta lollipops ym i'r rygfa ac yn rhoi bai a nelygu am ei bwyta. Wyt ti'n gwybod cyfrinach fy chwaer eilain? Cyfrinach dy chwaer elau yw ei bod hi'n defnyddio dy frwsianedd di pan dy fod i wedi cwmpo mas gyda hi. Beth sy'n mynd ymlaen? Mae'r Gwiber yn gwybod cyfrinachau pawb. Ond, dydy'r Gwiber ddim yn cael dweud 1 gyfrinach arall nes i chi ddod i'n helpu. Iawn. Fyddi di'n well mewn dim nawr, Gwiber. Mae gennym ni 6 ffarr arall o ddwylo i drwsio adain di erbyn hyn. Dewch. Reit, mwyn trwsio adain, mae angen i bawb boeri ar gledr ei llaw chwith ac rhoi ar 1 cornel o'r adain. Yna, gyda'r llaw arall, mae angen i bawb daflu ychydig o'r dwst hudol yma gyda'n gilydd ar yr un pryd. Yn gyflym nawr, ar ôl 3, 1, 2, 3. Mae'n well! Gawn ni 1 gyfrinach arall, os gwelwch yn Gwiber. Beth am gyfrinach? Mali. Iawn. Dyma gyfrinach olaf i chi. Gyfrinach Mali yw ei bod hi'n ffansio i... Mali! Dwi erioed wedi chwerthu'n gymaint wrth ofalu am Anifel o'r blaen, ac ar y nodyn yna, ni wedi gorffen. Sut mae adain ni'n teimlo, Gwiber? Mae'n well. Diolch o galon i chi. Na, diolch i ti, Gwiber. Ia, sori am dyla'n farni a pheidio dod yn gyd i dy helpu. Ie, sori, ti'n Gwiber gyfeillgar iawn. Plis tyd yn ôl i gastell newydd Emlyn unrhyw bryd. Mi fyddwn ni yma'n aros amdanant. Yn enwedig wrth ysgennu'r gyfrinach
llewydd i rannu. Ie, please. Croeso i ti. Mae'n ddrwg gen i ni am dy amau. Ie, croeso. Ti'n unrhyw bryd? Diolch o galon i chi. Hwyl am y tro felly. Hwyl! Ta-da! Helo? Marged, milfeddyg Castell Newydd Emlyn yn siarad? Wow, wow, wow. Dwi hwnna eto, ond yn yr afach. Beth? Mae yna crocodile gyda'r dannedd mwyaf miniog a welais erioed yn sownd yn yr afon ac mae'n andros o boen. Iawn, fyddai draw mewn chwynciad. Gyda help tro yma. Yw Marged yn cyfeirio atom ni? O na! Dewch maen te, falle bydd y crocodile yma i chi darllen ein ffortiwn.